Hello viewers, moi laga supporter, moi laga viewers khan logote aji moi laga channel te welcome kuri ase. Aji toh moi ekdam khushi ki ase koile, first of all, apni example ekta te, apni sona aro chandi pabole mon thakia etu paise koile, apni khushi pabo na nai? Khushi toh pabo toh na, etu nishina aji moi la channel ketia moi YouTube channel toh check kurise, etu time te 1K pai kena thaka toh moi bishi khushi paise. Moi karne toh etu kuno rokom 1K punchi kena pa toh bishi khushi paise. Etu kun laga support pra ase koile mane etu apni laga support etu pra. Moi apni khan la age te video bhal ani bole bi napari thakile bi, bhal video upload nakuri thakile bi, apni khan pra moi laga channel te ekdam support kuri na thakia toh moi bishi khushi pa laga ekta short video apni khan logote enika ani ase. Etu karne moi apni khan logote eku dibole bi paria nai, aro manu nishina dangor dangor celebrate kuri na apni khan logote thanks dibo etu bi para nai, kintu moi akha ase ki apni khan logote moi ke support kura nishina Ishwar para bi apni khan logote dangor blessing toh rakhi di kena thaki ase de pale moi laga akha dangor apni khan logote thaki ase. Etu karne moi la channel etu te apni khan continue aji kinika support kuri ase, etu nishina morom kuri na humble request kuri ase, apni khan support kuri thakibo de pale moi khata laga video apni khan logote ani ase. So keep loving and keep supporting to my channel, and don't forget to like, share and, you know, subscribe to my channel, okay? So ama khan sob manu next la video te hi ekelogote log kuribo aro ki upload kuribo ama khan continue sai thakibo. So thank you all my supporters. May God bless you all.